TV, ndabaramukije nongera ndabipfuriza n'ibihe vyiza. No munsi natewe iteka ryo kuba ndi mu ntara ya Burunga, neza na neza muri komine ya Rutana. Tukaba twagiye gushigikira uwo bita Desire Maison Iratabara. Ni umwe mu basore areze urwaruka rugera ku 107. Uno munsi rero kaba yatewe iteka ryo kwakira abakazana bagera kuri babiri. Mvuze abakazana babiri, no kuvuga babiri mu bahungu asanze areze. Uno munsi niho bamutera iteka nabo bashinga urwabo. Aha turi neza na neza rero ni ku rushengero rwa Pentecote, aho abo bahungu biwe bagiye guhezagirwa kimwe nabo bishimiye. Ivani, guhera uno munsi nemeye yuko Jean Paul abaye umugabo, nemeye kuzomugambukira muri byose nk'uko ijambo ry'Imana ryabikugeze. Uremeye yuko ata kintu aho coturuka hose kije ngo kimatane c'Imana imatanije, ntuzocemere, uzocemere. Uzobana na Jean Paul ari umugabo wawe guhera uno munsi kugeza ryari? Uvyemeye imbere y'iki? Yesu nabahezagire, musubire muvyagire. Desire Ndagijimana, turaburamukije. Nanjye ndabaramukije, amahoro y'Imana mwebwe mwese mudukurikirana, namwebwe mwaje kuturaba. Ego, muri Maison Iratabara turabona ko irembo ryakiriye kandi turabona murashajije, muraberewe. Mbega mwotubwira muri rusangi habaye iki muri Maison Iratabara, ko tubona abana ari umunezero, abakuze n'abandi bose tutahora tubona? Habaye iki? Nibaza ko ari rya mbere mu ngende mugasanga nambaye costume. Uno munsi natewe iteka n'Imana ryo gusohora abana babiri. Aha tuhagaze ni ku rushengero rya Pentecote, aho baje guhezagirwa, kwakira umuhezagiro w'abakozi b'Imana. Ariko natewe iteka n'Imana ryo gusohora abahungu babiri, ngoma nakira bakazana babiri. Urumva ko ari ibintu vyiza. Abo bahungu ni bande bagiye kubakana n'abandi? Aba bana banje rero ni abana nareze, ni abana nareze bakiri batoya, barakura, bariga amashuri, baraheza, Imana yabatera iteka bararonka n'akazi. None rero bamaze kuronka akazi barambwiye nti: "Papa, nk'umuvyeyi watuvyaye, watureze, turifuza kudusohora atego ngira mangira ubukwe." N'ubundi nza mbona mwingoma ngira ubukwe. Nanjye kirababwira nti: "Bana, murabona ibintu vya kino gihe biragoye, ni mubitegurire hamwe byose ari muri babiri, mumere kurya kw'amahasa." None aha rero ni amahasa, ngira sohora amahasa nuko. Mwabatoye bari ku myaka ingahe? Bagiye kubakana n'abandi? Nibuka ko uwo bita Bukuru Jean Paul namwakiriye afise imyaka yari hagati y'imyaka 10 na 11. Kari gahevye umwaka wa kane, ca ndagasubizayo kamaze kubura abavyeyi, ndakigisha, none kati ndakaraheza. Yego, urumva ko nibuka n'uwundi uyu Tade n'umunsi agiye kubakana n'uwo bita, agiye kubakana n'umwana bita Elivani. Urumva ko ni igitangaza. Ugira kabiri nawe nyene namwakiriye yiga mu wa gatanu, ndamurera, ndamwigisha kugeza ndahera. Uyu Tade nawe nyene agiye kubakana n'umukobwa bita Claudette. Urumva ko ari igitangaza mu bitangaza, ndindera gakura. Ntibitari bimenyerewe. Uno munsi wowe uri umusore mugabo urasohoye. Mbega uyu muhamagaro wewe uba wumva gute iyo usohoye abantu nk'aba nawe ukiri umusore? Iyi ni ingabire y'Imana iri muri jewe, ni umuhamagaro uri muri jewe, kuko Imana ikimpamagara n'ibi yabimbariye nkiri umwana mutoya. Imaze kunyereka utwana ati: "Genda ufashirize abantu banje barusha bamerewe nabi." Narabibonye, mbona ndetse abana benshi mugo nkabona bariko barakura bari ndasohora. Fise n'umukwe gaha, n'umukwe wanje yaje mu kwicumi naho, kandi ndasohora umukobwa. Urumva ko ari igitangaza. Iri teka umaze kumva kuri tewe abana ntibakumaramaje, wavyakiriye gute wumvise ko abana bakubwiye yuko hageze yuko nabo bakugwaba? Bakibimbarira, umwana akubwiye ngo arakuze agomba kubaka, uranezererwa cyane nk'umuvyeyi, ndetse n'ishimwe kumanura ritanga aha asije gusa nezerewe. Na bamwe bahora badushigikira, badufata mu mugongo, bamaze kubona ibibondo bagaburiye kuva mu buto biriko birakura, bariko barasohoka, nabo nyene bararyoherwa. Iri ni iteka kuri jewe, ni n'iteka no ku gihugu, kuko aba bana nja kubarera, umwana ahevye amashuri aca aja mu ngeso mbi, kwiba, akazana ingeso zitandukanye. Ariko iyo umusubije mu ishuri, ukamubera umuvyeyi mwiza, usanga ari umwana ameze neza. Iri ni iteka kuri Maison Iratabara, ni iteka ku gihugu, ni iteka no muri komine Rutana, ni iteka no mu ntara yagutse ya Burunga. Abenshi bariko bariyumvira bati: "Mbega abahungu babiri no munsi mu rubanza rumwe tuza kubasanga muri salle imwe, ibintu bitari bimenyerewe. Mbega urubanza muruha ishusho iyihe rwo gusohora abahungu babiri muri salle imwe?" Uru rubanza vy'ukuri jewe rurandenga, ndanezererwa gose. Ni uru rubanza rw'Imana, rukora Imana. Rega burya urubanza rw'imfuvyi rukora Imana, kuko niyo se w'imfuvyi ikaba n'umugabo w'abapfakazi. Urumva ko jewe ndi ntumwa yayo, ndiho kugira ngo inkoreshe nkuko n'ubundi ariho kugira ngo Imana imukoreshe. Ibi rero ni gitangaza, ntibimenyerewe, kuko je nta n'urubanza rwari bwajemwo rugiremwo abana babiri muri iyo salle je nari bwigere njamwo. Ni gitangaza rero, nico gituma wabonye abantu benshi basidukanye n'iyonka. Hari abo twatumiye ku ma televiziyo, nabo nyene baje. Urabona ko ari gitangaza c'Imana. Imana ibahezagire. Abakunzi bawe canke abatumire muri rusange babwiye gute? Ubwa mbere reka nshimire abantu bose bagiye badufata mu mugongo kugira ngo tugere aha tugeze, nshimire n'abakomeza kuza mu rubanza. Imana ibahezagire, ndabanezererewe. N'abari hirya no hino batashoboye kuza badusengera, hariho abari mu bihugu vyo hanze badutelefonye ariko batashoboye kuza, Imana ibahezagire.